Hola, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Me presento, Abby Beux, vocalista de la banda Nuevo Aviso. Queremos transmitirle por medio de este video que estamos demasiado contentos y felices de pertenecer a esta iniciativa llamada Sonidos de Puente Alto. Y bueno, también compartir esta instancia con otras bandas más, ¿no es cierto? Decirte que nosotros somos una banda principalmente de estilo pop latino que busca plasmar por medio de sus letras y su música más bien líricas sociales, que vas a poder escuchar a continuación en canciones como Chile Querido y No Sigas la Industria, que son parte de nuestro EP debut llamado Ruiseñor, que puedes encontrar en todas las plataformas disponibles como Spotify y YouTube. Bueno, queremos decirte que disfrutes este material virtual y concierto que hemos preparado para ti. De verdad lo hemos hecho con mucho cariño para que puedan disfrutar en sus casas de la música, que es un arte muy bonito y ameno para poder a veces pasar situaciones tan difíciles como las que estamos viviendo. Así que también dar nuestro apoyo y todo... nuestra gratitud, ¿no es cierto?, a todas estas instancias que se generan para poder crear más iniciativas culturales que ahora no son tan frecuentes como antes. Pero eso, agradecer a la Corporación Cultural de Puente Alto y muchas gracias por esta oportunidad. Adiós. Caminando por Santiago, por Estación Central, conocí a doña Cecilia. La vi tan afligida con lo dura que es su vida. Ni le alcanza la pensión para el medicamento de la hipertensión. Es una realidad que debemos cambiar. Las injusticias ya no aguantan más, estamos todos ciegos. La plata nos pone soberbios. Ay, mi Chile querido, ¿por qué estás tan reprimido? Ya lucha por tus derechos y pon el rico al acecho. No dejes que siga el juego, que se aprovechen de tu esfuerzo. En la calle se ve represión, el Paco dice que es defensor, pero solo es un esclavo más de aquel sistema opresor que siente temor por la rebelión. Derechos ya no tenemos, se ven los servicios del pueblo, son horas de esperas eternas por falta de personal, con la excusa de que ya no hay para sustentar. Ay, mi Chile querido, ¿por qué estás tan reprimido? Ya lucha por tus derechos y pon el rico al acecho. No dejes que siga el juego, que se aprovechen de tu esfuerzo. De la Araucanía, donde hay muertos todos los días, los abuelos tristes se miran mientras se consume la vida, y a balazos como se extinguen familias. Ay, mi Chile querido, ¿por qué estás tan reprimido? Ya lucha por tus derechos y pon el rico al acecho. No dejes que siga el juego, que se aprovechen de tu esfuerzo.